Hello, loite ho, nabonchauvin nikho pha kahin peuve. Tunin thusim ngainom umtah le chomcha ana ngai kit utin, thusim isei diu hile, Asnaf hinkho thusim chomcha ina ngai diu ahin, ama hi ahile sumkolvei mi ahi. Asnaf thusim iseina diuva hin, a background neokhat gasei utin, ama hi Russia gama kikhosa ahin hung kiseilen ahi ti hi ana he masapen leu hen inom uvin ahi. Chule ama hi Ivan Dmitrievich kiti, agamsunga nam chondan, hou chondan, chule ijakai a ama hi lolhing mi tah khat jong ahi ti hi ana hetthah utin, ama Asnaf kitipa hin sumkol avei dan hi itobanga ahin vei ham, athusim ngai pan taute. Ama hi Vladimir khopi a ana chengin, ama hin nikhat hi akingaito tan, sum hi khosung le vengsung, chule gamsung lele a sumkol kavei sangin, mun chom jep in jong sum gahol leng kati ti hin, gam chom beh khat na ding hin akigot tan ahi. Ama jong akigot jing laiyin, jingkah ahung hitan, akalson doh ding konin, aloinun hitin asei tan ahi. Angaitah Asnaf koma chun hitin asei tan ahi. Che da tan, tuni kigot doh da tan, ajeh chu kajan mang ahoi poi. Nakhol jinin nakalsong le in, nahung kile lam phat hin nangma nasam ana kang tan, kamang anom poi, hijeh in nangma tunin kalsong doh da tan, ti hin aloinu ngaitah chun Asnaf chu ana seipeh in ahi. Asnaf chun iman agel pon, thupi in jong ala pon, akigot doh teitei jeng tan ahi. Ama jong ache in, lampi a ama bangbanga business bol a sumkol vei mi khat, aloi khat toh kisuto lhonin, mun chom beh khat ajon lhon tan ahi. Hiche hin ajotna lhon mun jong alhung lhon tan, kho jong jing ding hitah jeh in, hotel mun nom tahtah chu akilah lhonin, room chom cheh in akilah lhon tan, jan hung hin akicholdo lhon tan ahi. Jingkah kho hung vah phat in ama jong asumkol vei mi ho toh kimuto dingin akalsong tan, pam a agapot le, hetkhah lou, agel lou lam beh in police hon ahin man tauvin, aman jong idinga neimat u ham ti hin thu adong tan ahile, keima sumkol vei mi maimai bou kahin, idinga keima neimat u ham, ipi kasuhkhel ma neimat u ham tin ana dong tauvin ahi. Hichun police hon jong nangman tujan, nangman naloi khat nathat in, hijeh chun nang hi kikhol intin, mat thei nahi dinga ahile, kiman ding nahi, ati tauvin ahi. Abag ho khol uvin ahile, thisan anat tan asunga, chule mithana chemcha jong akimui atiuvin ahi. Police ho chun mat khah tei ding chu agot tah jeh uva chun, ama hi ana man tauvin ahi. Asnaf chun thu tamtah police ho koma aseiyin, keiman mi kathat poi, imacha se kabol poi, atiuvin ahi. Ahinlah police hon atahsan pouvin ahi. Tujan naloipa, aloipa athat e ti hi thu kaja uva, hijeh a chun nang hi kiman ding nahitai, atipeh tauvin ahi. Police hon thu tamtah seisah man louvin, ama hi ana man tauvin ahi. Hiche hin Siberia songkul a hin kum 26 hi songkul tang dingin apui tauvin ahi. Hiche mun a hin songkul atangin alut tilin akingaito tan ahi. Keiman kagel, sumkol vei ding kati hi, keiman kamu jou lou ding ahitai. Hiche songkul a hin umtang kate ti hin ama akigel lhan, alung ana in, ajinun availhahna ho jong ageldoh in, ima alo thei tapon. Ama jong hiti chun kum asot cheh cheh le alungnatna le alhasetna chu ol ol in adai cheh, adai cheh jeng tan. Aman agel hi, kei kahi louna a eikiman ahin, koi ahitadem kaloipa that ahi. Ken holdoh ing kating, aphu kalah ding ahi ti hi akigel lhahna ahin. Sun nilhum in jan khovah in agel jin, ama aloipa that ho hi agel jin, itih le kakholdoh in, itih tah le kaloipa aphu hi kala tadem ti hin, hiche jeng seh chu alung asouvin, alung ana in, kichol ti umlouvin, lungthim akichol tapon, jail sunga chun, songkul sunga chun, ama jong lungthim kichol lou pumin hinkho sot tah ahin pui tan ahi, ti hi thusim a hin akimun ahi. Bol ding dang ahet talou jeh in, aman agel pen tah chu songkul sunga hin, kei banga songkul katan khompi hahsa genthei ho chunga pan iti kalah dem ti hin Pathen ageldoh in, Pathen ageldoh pumin mi khotona in aphat ahin mang, ahin mang jeng tan ahi. Kum tamtah ahung che nung ahin, kum 26 lang ache jou ahin, mi khat, mi that khat ahin pui uvin, ama chu ahile Makar Sonovit kiti pasal khat ahin pui uvin, ama songkul tanna room sunga chun ahin heng tauvin ahi. Hichu ahung lut phat in mi that ahi chu aman jong ahetan. Ahile mi ho kihoulimna ho chu angaijin, guhthim cha mi kihoulimna chu angai jing lai ahin, agol ngaitah pa thatna chu ama chu ana hitan, Makar Sonovit kiti pa hi ana hitan ahi. Ahin kum tamtah ache jou ahin, ama hin ana kigel lhah hi. Idang kabol thei poi, Pathen mina mi kangaidam a, mi kakithopi a pan kalah ding bou hi kabol thei pen tah ahitai tia ana kigel lhah tah jeh ahin, agolpa thatpa ahi ahet vangin ima alo tapon, ngaidam jouna ding lung agel tan ahi. Songkul sunga atan jing lai ahin, ama jong ima bol theilou laitah ahin, Makar kiti mi thatpa chu Asnaf koma chun agache in, aman jong ipi agasei tam, ti kithing pumin ache in, Asnaf, lungset tah in neingaidam in, kabol khel tai. Nang imacha suse lou, kei jeh in nangma songkul natang tai, neingaidam in, ati tan ahi. Aman jong, Asnaf in jong thu ana hetsah ahitah jeh chun, o, ama khel a hi, kei joh hi songkul kana tan joh ahi, kaloipa thatna hi ama hi ahidan ahi ti ahet phat in, thu tamtah sei talouvin, Asnaf chun Makar Simonovit kiti pa chu, mi thatpa chu kangaidam tai, tunia konin nangma, nang le kei ikingaidam tai ti hin ana seipeh in ahi. Songkul sunga chun phat sottah kum 26 sung chu pohgih apon ahi. Hiche pohgih chu ipi ham itile, phulah ding kin aneijin. Hichu apoh jing ahin, lungthim natah a apoh jing ahin. Mi thatpa hung valut phat in, akingaidam lhon phat in, amani hi nomtah in lunggel pohgih chu jouse akichai in lungmong sel in aum tan ahi ti hi Asnaf hinkho thusima kona ilahdoh thei pen tah u chu ahi. Hiche thusima kona lahdoh thei pen diu tah chu, mi ngaidam theilou kiti hi pohgih lentah nei kahi ti hi mudoh thei in aumin ahi. Leiset a mi phalou, mi engse, eibol engse ho hin asumil thei jeh in, akibol hesoh pan vang asumil ngaipon ahi. Mi khat kangaidam ding kiti hi pohgih lentah khat ahi. Asnaf in jail sunga phulah ding agel jing ahin, apohgihna ajangkhai pon ahi. Amavang angaidam phat in apohgih jouse ajangkhai tai ti hi imu uvin ahi. Hijeh in hiche thusima kona ilahdoh nom pen u chu Jesun, "Kaleibateu kangaidam bangun, keiho bat jong ngaidam in," atin ahi. Ngaidam kiti hi athupi mama jengin ahi. Ngaidam theina kiti hi mihem in kinei jou lou ahi. Amavang Pathen jal a bou ngaidamna mi kichan jou ding ahi ti hi thusim a konin akimu thei in ahi. Chule abana gamu thei ding khat chu hiti hin akijih kit in ahi. Thusim hin seinauvin, Asaph in miphalou khat angaidam jou uva ahile, eihon jong Asaph in apohdih pentah, mi phulah ding pa chu phulahna neitalouva angaidam jou bangin, tunia eihon ipohgih pentah u ngaidam chan theina dingin, ilungthim uva mi phulah ding le houset ding, sapset ding, eltolna, engsetna, mi seiset ding jat chom chom lunggel iput ho jouse hi lelha a, ngaidamna joh hi ichan tengleu, eiho ihinkho jangkhai jet jeng ding ahi ti hi thusim Asaph a kona ingailhah u hin, angai jouse nabonchau chunga kipa thu kahin seiye, kakipah e.